Thaum peb los ua phooj ywg nrog Vajtswv lawm, peb txoj kev ntseeg loj hlob los rau Vajtswv. Yog tias peb cia siab rau peb tus kheej xwb, ces thaum peb nyob ntu deb no ntawm Vajtswv lawm ces muaj tej lub sij hawm peb ua peb tag kev cia siab. Yog li ntawd Vajtswv xav kom peb ua phooj ywg nrog Vajtswv. Vajtswv xav kom peb nyob ze Vajtswv. Vajtswv xav kom peb paub hais tias tus Tswv no tseem ceeb npaum li cas. Ib yam nkaus li tus me nyuam, yog tias nws nyob ze nws niam nws txiv, los yog nws niam nws txiv nyob ze nws, tus me nyuam ntawd yeej nyob kaj siab lug, nws yeej tsis nyuaj siab. Los yog leej niam thiab leej txiv uas nyob ze tej tub tej ki ntawd nws yeej kaj siab dua. Tiam sis yog thaum peb nyob nrug peb niam peb txiv los yog peb niam peb txiv nyob nrug peb lawm, peb yeej nyuaj siab dua. Yog li ntawd yog tias peb txoj kev peb ntseeg Vajtswv thiab peb cia siab rau Vajtswv, yog peb tsis cia siab tiag tiag, peb tsis nrog nws ua phooj ywg tiag tiag, ces txoj kev ntawd nws zoo li nws tu ncua zus tu ncua zus tu ncua zus ces ua ntev tuaj ces koj cia tsis xav mus tshawj, koj cia tsis xav hnov lawv tham txog Vajtswv, koj cia tsis xav mloog nkauj Vajtswv, koj cia tsis xav nyeem Vaj Lug Kub. Ces thaum ntawd ces ua ntev thiab ntev tuaj ces koj cia tsis mus tshawj, koj cia nyob tsev lawm xwb. Tiam sis thaum txog koj lub sij hawm koj rov qab mus Vajtswv ne koj ua cas? Lub sij hawm ntawd koj tau mus nyob ntawm cuaj vaj teem dab tsi ntev heev koj mam li yuav tsis tau mus rau qhov muaj ntau yam koj ua tsis tiav rau lub ntiaj teb no. Koj kawm tsis tiav thiab koj paub tsis zoo ces koj tseem yuav tau mus npaj rau lub sij hawm no. Mas yog no Vajtswv xav kom peb tig rov qab los cuag Vajtswv, los nrog Vajtswv sib raug zoo rov qab tuaj tshawj tuaj tsis nyeem Vajtswv txoj lus thiab txawm yog koj tsis nyeem koj tsis kawm los koj yuav tau tuaj mloog xwb thiab. Yog hnub no peb tuaj ntawm Vajtswv lub npe, peb tuaj kawm Vajtswv txoj lus thiab peb tuaj nrog Vajtswv sib raug zoo. Peb mus nyeem nyob rau Mathais tshooj 11 nqe 27 na. Nqe 27 nws hais li no na tias, Tswv Yexus hais tias, kuv Txiv twb muab ib puas tsav yam tso rau kuv lawm. Tsis muaj leej twg paub hais tias Leej Tub yog tus twg, tsuas yog leej Txiv thiaj li paub xwb. Thiab tsis muaj leej twg paub hais tias leej Txiv yog tus twg, tsuas yog Leej Tub, thiab cov uas Leej Tub pom zoo qhia rau thiaj li paub xwb. Yog peb tsis tuaj nrog Vajtswv sib raug zoo, peb tsis nrog peb tus Tswv Yexus sib raug zoo, peb tsis muaj txoj kev cia siab thiab peb txoj kev ntseeg nws tsis loj hlob tiag tiag ces peb yeej tsis paub hais tias Vajtswv yog leej twg tiag tiag. Peb yeej tsis paub hais tias Tswv Yexus no yog dab tsi, yog leej twg tiag tiag. Ua li peb paub Vajtswv lawm, yog peb tsis paub peb tus Tswv Yexus ne puas muaj nuj nqis rau peb? Thaum peb ho paub peb tus Tswv Yexus xwb, peb tsis paub leej Txiv ne puas muaj nuj nqis rau peb thiab? Yog Tswv Yexus thiaj tias koj yuav tsum paub Tswv Yexus na, rau qhov leej Txiv uas yog Vajtswv, nws twb muab ib puas tsav yam no tso rau nws tus tub Tswv Yexus kav tag lawm. Ces Tswv Yexus thiaj paub hais tias leej Txiv yog leej twg, yog Vajtswv. Yog Tswv Yexus yeej tam nkaus li Vajtswv. Peb ua Vajtswv tsaug qhov Vajtswv txoj kev hlub peb thiab txoj kev uas peb nrog Vajtswv sib raug zoo. Yog peb niaj hnub tuaj tshawj, peb niaj hnub tsis mloog Vajtswv txoj lus, peb niaj hnub kawm Vaj Lug Kub, ces peb yuav hnov Vajtswv txoj lus txeeb, peb txoj kev loj hlob no yuav loj hlob rau ntawm peb tus kheej. Peb yuav tsis tso Vajtswv tseg thiab peb lub sij hawm peb tuaj tshawj yuav tseem ceeb rau peb. Txhua yam peb yuav mus ua los peb yeej xav tias peb yuav nrog Vajtswv dab tsi sib cog, nrog Vajtswv sib raug zoo ua ntej, peb yuav mus dab tsi peb mam mus. Ces peb tuaj los peb tuaj zoo siab hlo tuaj kaj siab lug, peb rov qab mus vaj mus tsev los peb mus kaj siab lug. Qhov ntawd yog qhov peb nrog Vajtswv sib raug zoo na. Peb ua Vajtswv tsaug rau qhov ntawd. No peb mus nyeem ntxiv thiab nyob rau James los yog Yakaunpaus tshooj 4 nqe 8 na. Mas nqe 8 nws hais li no ntxiv, nws hais tias, nej cia li los cuag Vajtswv, Vajtswv thiaj li yuav los cuag nej. Yog li nqe no nws hais li cas? Nws puas hais tias kom Vajtswv los cuag nej no? Nqe no nws hais tias nej yuav tsum cuag Vajtswv ua ntej, es Vajtswv thiaj los cuag nej na. Yog peb tsis cia siab rau Vajtswv, peb tsis los cuag Vajtswv na, es peb xav kom Vajtswv los cuag peb xwb, Vajtswv puas los cuag? Zoo nkaus li tus me nyuam ntawd, yog tias tus me nyuam ntawd nws yuav kom niam thiab txiv mus cuag nws nkaus xwb, nws yeej tsis los cuag niam thiab txiv li, niam thiab txiv puas mus cuag nws? Nws yuav tsum tau los mus cuag niam thiab txiv, niam thiab txiv thiaj li paub pab nws. Ces peb los tib yam nkaus li yog tias peb tsis los cuag Vajtswv na, peb tsis tuaj tshawj, peb tsis cia siab los tshawj, peb tsis cia siab los kev tag hawm Vajtswv ua tshawj, es Vajtswv ua cas pab peb? Vajtswv ua cas ua tau dab tsi phooj ywg nrog peb? Peb twb tsis xav ua phooj ywg nrog Vajtswv na, peb twb tsis cia siab tuaj tshawj, peb tsis cia siab rau Vajtswv, peb lub sij hawm peb mus ua si sab nraud los tseem muaj nuj nqis tshaj li qhov peb nrog Vajtswv sib raug zoo ces Vajtswv puas xav ua phooj ywg nrog koj? No, nws yeej tsis xav ua phooj ywg nrog koj. Yog li ntawd nqe no thiaj tias nej yuav tsum los cuag Vajtswv, es Vajtswv thiaj los cuag nej na. Nqe no yeej hais lub neej lawm, ces peb yuav tsum paub hais tias txoj kev ua phooj ywg nrog Vajtswv nws muaj nuj nqis li. Nco ntsoov hais tias tsis yog Vajtswv los cuag peb, peb yuav tsum tau mus cuag Vajtswv ua ntej, Vajtswv mam li, nws mam li los cuag peb na. Nqe Vaj Lug Kub yeej hais meej meej no lawm. No peb mus nyiam ntxiv thiab nyob rau qhov pib dab tsi, Nkauj Qhuas Vajtswv tshooj 142, nqe 1 txog nqe 2 na. Nqe 1 mus nws hais li no, nws hais tias, kuv tsa ncauj hu tus Tswv pab, hu tus Tswv pab kuv. Kuv thov nws hlub kuv, kuv coj tej uas kuv yws yws huv tib si mus hais rau nws mloog. Kuv qhia tag nrho kuv tej kev nyuaj siab rau nws. Ua Vajtswv tsaug. Muaj tej lub sij hawm mas yus yws yws Vajtswv li, yus ua qhov twg tsis yog, yus ua qhov twg tsis zoo los tej ntawd mas yus yeej dab tsi yws Vajtswv tag zog tias yog muaj Vajtswv pab yus thiab Vajtswv dab tsi pom yus, Vajtswv hlub yus mas yus yeej tsis raug tej teeb meem, yus yeej tsis muaj tej dab tsi kev nyuaj siab txog plaws zoo no los tias yeej tsis muaj mob tsis muaj nkeeg li lawm. Mas yus mas yws tag zog li ntag. Yus yws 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 ntawm yus tus kheej los yws npaum li ntawd. Yus muab yws mus rau Vajtswv los yus yws npaum li ntawd. Tiam sis yus yeej cia siab rau qhov kom Vajtswv pab thiab na. Ces yog li no ces Vajtswv hais li cas? Nqe Vaj Lug Kub no Vajtswv hais tias, koj tej kev uas koj yws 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 es koj tsis txaus siab los koj tsis to taub los koj tsis paub qhov tseeb na, kav tsij muab qhov no tuaj yws rau kuv. Koj tuaj yws rau kuv tag es kom kuv paub koj tej tag kuv mam li dab tsi, kuv mam li tshem tej ntawd es kuv mam li dab tsi pab koj. Yog no thaum koj yws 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 na, koj yws yws ces koj tej nyuag kev nyuaj siab kev ntxhov siab, tej nyuag kev tsis sib to taub los puas yog, tej nyuag kev no tsis, no txom nyem siab ntsws los yog kev mob kev nkeeg, es ntawd koj muab yws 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 qhia rau Vajtswv tag lawm. Ces Vajtswv mam li muab koj tej nyuag kev nyuaj siab ntxhov plawv, koj tej nyuag kev tsis to taub, kev mob kev nkeeg koj yws yws ntawd, Vajtswv mam li muab koj tej no tshem mus. Thaum Vajtswv muab tej kev nyuaj siab tej kev ntxhov siab koj yws yws tag nrho rau Vajtswv lawm, ces hnub ntawd Vajtswv mam li pab koj, Vajtswv mam li hlub koj, Vajtswv mam li tsis kho koj thiab Vajtswv mam li tsis no muab qhov tshiab thiab qhov koj zoo no tso rau koj. Ces tib pliag xwb ces koj tej nyuag kev uas koj yws yws nyuaj siab no ntxhov plawv, koj niaj hnub yws rau tus ub tus no cem, Vajtswv los cem, cem tus ub tus no cem, hnub ntawd Vajtswv muab tej no tshem tag li ces zoo nkaus li koj cia li tsis muaj tej nyuag kev phem kev nyuaj siab kev yws ntawd. Ces Vajtswv mam li foom koob hmoov pub rau koj, Vajtswv mam li muab qhov zoo rau koj, Vajtswv mam li tsis muab lub siab zoo zoo siab dawb dawb ntawd rau koj, ces zoo nkaus li koj daim ntawv koj muab sau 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 mas es puas tag lawm, Vajtswv mam li muab daim ntawv dlua mus pov tseg, Vajtswv mam li muab daim tshiab rau koj, ces daim tshiab no ces nws dawb paug mus xwb, ces koj mam li pib daim tshiab, koj mam li tsis pib ua mus. Ces koj thiaj ua tau ib lub neej tshiab rau ntawm Vajtswv nkaus xwb. Ho koj lub neej ub uas zoo nkaus li ntxhov puas niab no ces thaum Vajtswv muab tshem tej ntawd tag lawm ces zoo nkaus li tej ntawd nws pawv tag, ces ua rau koj thiaj thiaj li kaj siab. Es peb txoj kev uas peb nrog Vajtswv sib raug zoo, nws muaj nuj nqis heev li. Koj xav hais tias Vajtswv pab tsis tau koj, tej kev uas koj tsis to taub, koj yws yws, koj tsis xav mus tsawg los koj tseem cem Vajtswv, koj qhov twg yuam kev no koj tseem hais tias yog tim Vajtswv. Thaum koj mob kiag los Vajtswv tab ces Vajtswv paub koj tej nyuag kev nyuaj siab txog plaws, Vajtswv tej nyuag ntawm koj ces zoo nkaus cov nyuag dab tsi no, qub zaub qub mov los tej nyuag dab tsi khib nyiab xwb, nws tshem tsuj pob tsiab tag ces ua yog koj rov qab yuav kaj siab lug li lawm na. No peb mus nyeem ntxiv thiab nyob rau Ntsos los yog Yauhas tshooj 15, nqe 9 thiab nqe 14 na. Nqe 9 nws hais li no ntxiv, nws hais tias, kuv hlub nej ib yam nkaus li kuv txiv hlub kuv na. Nej yuav tsum muab siab npuab kuv, nej thiaj li yuav paub kuv, kuv nplooj siab hlub nej. Tswv Yexus hais li no. Yog Tswv Yexus hais tias, Tswv Yexus hlub nej ib yam nkaus li leej txiv hlub nws na. Yog li Vajtswv hlub Tswv Yexus kawg nkaus. Vajtswv hlub Tswv Yexus kawg nkaus li Vajtswv thiaj tias kuv hlub nej ib yam nkaus li kuv txiv hlub kuv. Nej yuav tsum muab siab npuab kuv na, nej thiaj li paub kuv nplooj siab hlub nej na. Tswv Yexus hais meej npaum li no. Yog peb ua phooj ywg nrog Tswv Yexus, peb nyob ze nws thiab peb cia siab nws thiab peb yuav tsis ntseeg nws, ces peb yuav cia siab tau Tswv Yexus, peb yuav muab siab npuab Tswv Yexus. Thaum peb txog Tswv Yexus seem ces peb tso siab thiab peb zoo siab. Yog li ntawd koj puas muaj siab rau Tswv Yexus, koj puas cia siab rau nws thiab? Koj puas paub hais tias Tswv Yexus yog tus muaj txoj kev hlub? Yog peb nyob rau ntawm Tswv Yexus lawm, peb muaj txoj kev hlub lawm, ces peb thiaj li ua tau ib tug neeg uas zoo rau ntawm Vajtswv. Rau qhov Tswv Yexus yeej hais tias Tswv Yexus hlub peb txhua tus kawg nkaus li. Es peb yuav tsum muab siab npuab nws, peb thiaj li paub nws txoj kev hlub na. Ua Vajtswv tsaug, Vajtswv qhia peb hais tias peb lub neej hauv ntiaj teb no kom peb cia siab rau peb tus Tswv, es peb yuav tsum nrog nws sib raug zoo. Nqe 14 hais ntxiv hais tias, yog nej ua raws li kuv hais, nej thiaj li yuav yog kuv cov phooj ywg. Yog peb tsis ua li no Vajtswv hais, los yog peb tus Tswv Yexus hais, peb tsis nrog nws sib raug zoo, peb tsis nyeem nws txoj lus, peb tsis mloog nws tej nkauj, peb tsis mloog nws tej ntsiab lus, nws tej ntsiab nkauj, thiab peb tsis tuaj tshawj, peb nyob nrug deb rau nws, ces peb yuav tsis yog Vajtswv cov phooj ywg, peb yuav tsis yog peb tus Tswv cov phooj ywg, peb yuav ua phooj ywg nyuaj heev rau ntawm peb tus Tswv Yexus, rau qhov yog peb nyob nrug deb nws na. Mas Tswv Yexus xav kom yuav tsum nyob ze Tswv Yexus, es Tswv Yexus thiaj li ua tau phooj ywg nrog peb. Yog hais tias peb tsis xav nyob ze Tswv Yexus, peb tsis tuaj tshawj, peb tsis cia siab rau tshawj, tsis cia siab rau dab tsi ntawm Vajtswv txoj lus ces nws tsis xav ua phooj ywg nrog peb. Yog li qhov no yog ib qho tseem ceeb heev, xav kom nej sawv daws paub hais tias peb txoj kev ua phooj ywg no nws tseem ceeb heev li. Txoj kev ntaus phooj ywg, txoj kev ua phooj ywg, thiab txoj kev nrog nws sib raug zoo yog qhov uas tseem ceeb kawg nkaus. Vajtswv hlub nej sawv daws, Vajtswv qhia Vajtswv txoj kev uas nrog nej sib raug zoo rau nej, es kom nej thiaj paub hais tias Vajtswv hlub nej npaum li cas na. No peb mus nyeem ntxiv thiab nyob rau 1 Xamuyees, 1 Xamuyees tshooj 15 nqe 22 na. Mas nqe 22 nws hais no ntxiv nws hais tias, Xamuyees hais tias, koj sim xav saib, tus Tswv nyiam yam twg heev dua? Nws xav kom neeg mloog nws lus lossis nws xav kom neeg muab tej qhov txhia chaw thiab tsiaj tua pub rau nws? Yus mloog nws lus zoo dua li yus muab tej yaj uas zoo zoo nkauj tua lawv pub rau nws. Nqe no nws hais meej meej lawm hais tias koj sim xav zoo zoo seb, koj sim xav zoo zoo seb Vajtswv nyiam yam twg heev dua na. Ces thiaj tias Vajtswv xav kom koj mloog lus na. Nws xav kom koj mloog lus, nws xav kom koj hnov nws lus, nws xav kom koj cia siab rau nws thiab koj ntseeg nws. Qhov ntawd yog qhov Vajtswv xav kom koj muaj heev tshaj plaws li. Tej qhov koj mus ua koob tsheej, koj mus ua kev zoo siab, muab tsiaj muab txhuv coj mus tua es fij rau nws los yog tej ntawd tsis tseem ceeb npaum li qhov uas tsis koj ntseeg nws thiab koj mloog nws lus na. Yog li ntawd peb thiaj paub hais tias peb txoj kev uas peb nrog Vajtswv sib raug zoo yog dab tsi? Mloog lus, ntseeg nws, cia siab rau nws. Qhov no nws muaj nuj nqis tshaj plaws. Yog peb niaj hnub tuaj tshawj, peb niaj hnub tuaj mloog xib fwb qhia, peb niaj hnub tuaj kawm, peb niaj hnub tuaj hnov nws lus, ntxiv peb txoj kev ntseeg, ntxiv peb txoj kev cia siab thiab peb paub hais tias no tsis, peb yuav tsum muaj tej ntawd rau peb, peb thiaj ua tau ib tug neeg zoo thiab peb thiaj li dab tsi muaj txoj kev cia siab rau Vajtswv. Ho yog peb nyob peb xav hais tias peb tsis tas mus tshawj li, tsis tas mus mloog dab tsi xib fwb qhia li, tsis tas dab tsi yuav mus dab tsi mloog tej nkauj lawv mus tom no tshawj, tsis xav mus mloog dab tsi tej lus uas tej Vaj Lug Kub uas xib fwb qhia, peb yeej muab tej tsiaj tej txhu no coj mus tua ua phob diam ua dab tsi muab fij rau Vajtswv thiab dab tsi ntawd ces Vajtswv foom koob hmoov rau peb ces peb yuav qhov ntawd zoo dua. Vajtswv tias qhov ntawd nws tsis tseem ceeb npaum li qhov uas koj niaj hnub tuaj mloog nws lus, koj niaj hnub tuaj mloog nws dab tsi nws txoj lus thiab nws xav kom koj mloog lus. Nws xav kom koj muaj txoj kev cia siab los yog qhov fej ntawd nyob nrog koj. Nws yuav zoo tshaj li qhov koj coj tej tsiaj tej txhu, tej yaj uas zoo zoo nkauj los tuaj tua rau nws. Ces Vajtswv hais meej rau koj tias qhov kev mloog lus thiab qhov kev cia siab rau Vajtswv ntawd tseem ceeb tshaj uas muab tej tsiaj tej txhu coj tua pub rau nws na. Yuav ua Vajtswv tsaug. Los peb mus nyeem ntxiv thiab. Peb mus nyeem ntxiv nyob rau Mathais tshooj 3 nqe 17 na. Mas nqe 17 nws hais li no ntxiv, nws hais tias, thiab muaj ib lub suab hais saum ntuj tuaj hais tias, tus no yog kuv tus tub uas kuv hlub, nws ua haum kuv siab. Lub suab no yog leej twg? Lub suab no yog leej txiv. Lub suab hu saum ntuj tuaj yog Vajtswv. Yog li leej txiv thiaj li hais saum ntuj, nws thiaj li hais saum ntuj tuaj hais tias, tus no yog kuv tus tub uas kuv hlub, nws ua haum kuv siab. Ua Vajtswv tsaug. Yog li ntawd thaum Tswv Yexus ua haum Vajtswv siab lawm mas Vajtswv zoo siab kawg nkaus li. Thaum Tswv Yexus los tsis loj hlob los lawm, Tswv Yexus yeej los mus qhia Vajtswv txoj thiab Tswv Yexus yeej xyaum ua dej num los mus. Ua los mus txog hnub uas no tsis Tswv Yexus los mus ua kiag kev cai raus dej. Thaum Yauhas nws ntsos muab Tswv Yexus ua kiag kev cai raus dej tag lawm, Vajtswv mam li muab tus ntsuj plig uas dawb huv no coj los kav Tswv Yexus, mam li pub hwj chim rau Tswv Yexus ua tes dej tes num ntawd. Es Vajtswv mam li qhuas nws lub sij hawm ntawd. Ua ntej no nws ua hauv txoj hauj lwm zoo kawg nkaus li lawm, nws yeej dab tsi mus tom nyob tsis cov tsev no sab laj cov tsev teeb hawm tej ntawd nws yeej mus ua hauj lwm zoo puas tsav puas yam li lawm. Vajtswv tsis tau qhuas, Vajtswv tsis tau qhia rau dab tsi rau nws li rau sawv daws. Tom qab nws ua kev cai raus dej tag lawm, Vajtswv mam li tsis hais lub suab no puag saum ntuj tuaj, nws mam li qhuas thiab nws mam li qhia hais tias tus no yog kuv tus tub uas kuv hlub, nws ua haum kuv siab. Yog li ntawd yog tias peb ua lub neej rau lub ntiaj teb no peb ua haum Vajtswv siab, yog hnub twg Vajtswv qhuas peb lawm na, ces peb yeej zoo siab ib yam li yog no tsis Vajtswv qhuas Vajtswv tus tub Tswv Yexus ib yam. Mas yog koj tus me tub nyuam twg yog tias nws mloog koj lus thiab nws ua raws li koj hais thiab tej ntawd mas koj yeej zoo siab kawg nkaus thiab na. Tus me nyuam mloog koj hais, tus me nyuam ua raws li koj siab xav thiab ua raws li qhov yog, qhov kev ncaj ncees qhov yog lawm ces koj los yeej zoo siab kawg nkaus rau tus me nyuam lawm thiab. Yog li no Tswv Yexus ua haum Vajtswv siab, Vajtswv thiaj li qhuas, thiaj li hais lus pauj saum ntuj tuaj hais tias, tus no yog kuv tus tub uas kuv hlub, tus ua haum kuv siab. Es kom peb paub hais tias peb txoj kev uas nrog Vajtswv sib raug zoo no nws tseem ceeb npaum li cas, nws tseem ceeb. Hnub uas Tswv Yexus ua haum Vajtswv siab ces Vajtswv mam li qhuas hnub ntawd. Yog no txawm yog peb tej tub tej ki los yog nws ua haum peb siab los peb qhuas tib yam nkaus thiab, thiab peb cia siab tib yam nkaus. Tej niam tej txiv mas cia siab ntsoov hais tias hnub twg yus tus me nyuam thiaj li yuav ua tau li yus siab xav los yog ua haum yus siab. Es qhov no yog qhia hais tias peb txoj kev uas peb ntseeg Vajtswv thiab txoj kev uas nrog Vajtswv sib raug zoo ces peb yuav tau ua npaum li ntawd. Es peb mus nyeem ntxiv thiab, peb mus nyeem ntxiv thiab nyob rau Nkauj Qhuas Vajtswv los tias nyob rau dab tsi, phom ntawd, Nkauj Qhuas Vajtswv tshooj 63 nqe 3 na. Mas nqe 3 no nws hais li no ntxiv, nws hais tias, koj nplooj siab hlub tsis tseg, zoo nkaus li txoj sia, kuv yuav qhuas koj ua Vajtswv tsaug. Mas nqe no nws hais li cas? Nws hais tias nplooj siab hlub, nplooj siab uas hlub tsis tseg, zoo nkaus li txoj sia na. Mas qhov no mas nws yuav txhais tau ntau yam rau nej. Yog peb muaj txoj sia nyob ntiaj teb no xwb, es peb tsis muaj txoj kev hlub, ces peb zoo li tus neeg twb tuag lawm. Yog li ntawd peb ua neej nyob ntiaj teb no peb yuav tsum muaj txoj kev hlub thiab peb yuav tsum paub txoj kev hlub. Yog thaum peb muaj txoj kev hlub thiab peb paub txoj kev hlub lawm, ces peb txoj sia thiaj muaj nuj nqis rau peb. Los yog thaum koj paub txog txoj kev hlub hais tias txoj kev hlub no tseem ceeb npaum li cas lawm, ces txoj kev hlub no thiaj li muaj nuj nqis rau koj. Yog thaum tus neeg uas tsis paub hais tias muaj txoj kev hlub no zoo li cas, ces txoj sia nws tsis tseem ceeb rau yus li no. Tiam sis peb muab hais los muaj ntau leej ntau tus peb pom nyob rau dab tsi hauv tej TV los yog tej dab tsi YouTube los tib yam nkaus. Tej tus neeg uas nws tsis to taub thiab nws tsis paub txoj kev hlub lub ntsiab, nws vwm rau txoj kev hlub ces nws cia li tuag rau txoj kev hlub rau qhov txoj sia nws tsis muaj nuj nqis lawm, rau qhov tias yog nws tsis muaj txoj kev hlub lawm ces txoj sia nws tsis muaj nuj nqis rau nws na. Ces yog li ntawd nws thiaj xum muab nws txoj sia coj mus txo pov tseg, es muab nws lub cev no coj mus so coj mus cia. Rau qhov yog tias tsis muaj txoj kev hlub lawm ces txoj sia tsis tseem ceeb rau nws no na. Ces thaum peb paub hais tias yog no koj tsis muaj txoj kev hlub es no tsis ntawd lawm ces koj yeej tsis muaj txoj kev, koj txoj sia nws yeej tsis tseem ceeb lawm ces tuag hnub twg thaum twg tav twg los yeej ready li. Qhov ntawd yog li cas? Vim koj tsis muaj txoj kev cia siab rau txoj kev hlub lawm, los yog txoj kev hlub no nws tsis loj hlob, ces thaum txoj sia nws tsis muaj nuj nqis lawm na. Tiam sis yog thaum peb paub hais tias txoj kev hlub tseem ceeb heev, txoj kev zoo tseem ceeb heev, txoj kev sib raug zoo no tseem ceeb heev li mas peb txoj sia tseem ceeb heev li. Txawm mob npaum li cas, txawm ze rau qhov yuav tuag xwb los yus yeej yuav tsum kom lwm tus cawm yus kom tau yus txoj sia rov qab los xwb, rau qhov yus txoj sia no tseem ceeb heev, rau qhov yog yus tuag lawm ces txoj kev hlub yuav tuag nrog yus txoj sia. Ces yog thaum koj paub hais tias txoj kev hlub no tseem ceeb ces koj nrhiav txhua tsav txhua yam los mus cawm koj txoj sia kom koj ciaj xwb. Ho yog thaum koj tsis muaj txoj kev hlub rau yus lawm ces txoj sia tsis tseem ceeb lawm ces lub sij hawm ntawd txoj kev ploj kev tuag no nws tsis muaj nuj nqis lawm, ces yus yeej txaus siab hais tias lub sij hawm twg los yeej ok na. Mas kom peb paub hais tias txoj kev hlub no nws muaj nuj nqis heev li. Peb khaws txoj kev hlub no tseg, peb yuav ceev txoj kev hlub ntawd, peb yuav hlub txoj kev hlub ntawd, peb yuav hwm txoj kev hlub ntawd, peb yuav saib txoj kev hlub no zoo. Peb muab txoj kev hlub no zoo npaum li cov nyiaj cov kub uas yog peb coj tau mas peb muab coj nrog peb li. Rau qhov koj tsis ntseeg no ces muab tso tom vaj tom tsev lawv xiam, koj yuav muab coj mus tso tom dab tsi xeb ti npauj. npaj txog tsam xiam, koj muab tso rau qhov twg los tsam xiam, koj yuav tsum coj nrog nraim koj ntag, mas koj txoj kev hlub nyob nrog koj na. Mas yog thaum koj txoj kev hlub nws nyob nrog koj lawm ces koj tej nyiaj tej kub nws yog tias nrog koj lawm ces koj yeej tso siab qhuav li. Tiam sis thaum koj tsis muaj txoj kev hlub ntawd na lawm ces txoj sia tsis muaj nuj nqis. Ces txhais tau hais tias txoj kev hlub thiab txoj sia yog tib qho na. Txoj kev hlub thiab txoj sia yog tib qho. Ces peb yuav kom muaj txoj kev hlub na, ces peb muaj txoj kev hlub ces thiaj muaj txoj sia na. Qhov ntawd yog qhov go together. Mas qhov no piv rau peb lub neej hais tias peb yuav nrog Vajtswv sib raug zoo peb ua li cas? Peb yuav nrog Vajtswv sib raug zoo, peb yuav tsum paub sab nqaij tawv, peb yuav tsum paub sab ntsuj plig. Hais tias thaum peb ua neej nyob peb yuav tsum nrog nws sib raug zoo. Thaum peb tso lub ntiaj teb no ces peb yuav mus ncaj nraim txog kiag rau ntawm peb tus Tswv ntag, peb thiaj li cia siab rau peb txoj kev ntseeg, peb thiaj li cia siab rau peb txoj kev no tuaj tshawj, peb thiaj li cia siab rau peb txoj kev peb los mus mloog Vajtswv txoj lus. Yog hnub uas koj twb tsis xav nyeem Vajtswv txoj lus, koj tsis xav mloog Vajtswv txoj lus, koj twb tsis xav tuaj tshawj lawm ces hnub ntawd ces koj twb tsis muaj txoj kev cia siab na. Koj twb tsis muaj txoj kev cia siab, koj twb tsis muaj qhov zoo lawm. Ces yog thaum zoo li ntawd lawm ces koj txoj sia los tsis muaj nuj nqis rau koj lawm thiab. Vajtswv hlub nej, Vajtswv xav pab nej, Vajtswv xav ua phooj ywg nrog nej, Vajtswv xav kom nej tuaj nrog Vajtswv sib raug zoo, es Vajtswv thiaj li ua tau phooj ywg nrog nej, es Vajtswv thiaj li hlub tau nej, es Vajtswv thiaj txhawb tau nws no ces txhawb tau nej lub dag lub zog. Es thaum peb muaj mob muaj nkeeg, peb thiaj li tau kev cia siab. Thaum peb muaj kev zoo siab, peb thiaj li tau txoj kev tsis vam khom ntawm tus Tswv. Es txhua txhua yam uas Vajtswv ua rau peb, Vajtswv ua kom pab peb, Vajtswv xav kom Vajtswv muaj qhov kev sib raug zoo nrog peb. Es qhov ntawd yog qhov Vajtswv xav kom peb txhua txhua tus paub, es nws xav kom peb txhua txhua tus muaj. Es ua Vajtswv tsaug. Vajtswv txoj lus hnub no muab xaus no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav paub ntawm Vajtswv lub ntsiab lus hnub no hais tias ua phooj ywg nrog Vajtswv zoo tshaj li qhov uas peb nyob peb tom vaj tom tsev no na. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau Vajtswv txoj lus hnub no thiab kom txoj lus no tawg paj txi txiv, es kom sawv daws paub qhov tseeb, es peb thiaj ua tau lub neej no ntawm Vajtswv. Ua Vajtswv tsaug.